fermeda sün dumanda. Punt Murail, Halt auf Verlangen. Punt Murail, Request stop. Prossima fermeda, Sameden. Nächster Halt, Samedan. Next stop, Sameden. meine Damen und Herren, wegen Abwarten eines Anschlusszuges wird sich auch die Abfahrt unseres Zuges verzögern. Wir bitten Sie um Verständnis. Signore e signori, dobbiamo aspettare un treno in coincidenza e poi proseguiremo immediatamente il nostro viaggio. Vi ringraziamo per la vostra comprensione. Ladies and gentlemen, this train is waiting for a connecting train which is running late. Thank you for your understanding. Prossima fermeda Bever. Nächster Halt, Bever. Next stop, Bever. La Punt Chamues-ch, fermeda sün dumanda. La Punt Chamues-ch, Halt auf Verlangen. La Punt Chamues-ch, request stop. Madulain, fermeda sün dumanda. Madulain, Halt auf Verlangen. Madulain, request stop. Prossma fermeda, Zuoz. Nächster Halt, Zuoz. Next stop, Zuoz. fermeda sün dumanda. S-chanf, Halt auf Verlangen. S-chanf, request stop. Cinuos-chel Brail, fermeda sün dumanda. Cinuos-chel Brail, Halt auf Verlangen. Cinuos-chel Brail, request stop. Meine Damen und Herren, wir müssen einen Gegenzug abwarten und werden dann gleich weiterfahren. Wir bitten Sie um Verständnis. Signore e signori, dobbiamo attendere il passaggio di un treno. Poi proseguiremo immediatamente il nostro viaggio. Vi ringraziamo per la vostra comprensione. Ladies and gentlemen, we are waiting for an oncoming train, but we will continue shortly. Thank you for your understanding. Prossima fermada Zernez. Nächster Halt Zernez. Next stop Zernez. Susch, fermada sün dumonda. Susch, Halt auf Verlangen. Susch, request stop. Quist tren cuntinua vers Landquart. Nächster Halt, Sagliains. Dieser Zug verkehrt weiter nach Landquart. Next stop, Saliens. This train continues to Landquart. Reisende Richtung Scuol-Tarasp werden gebeten umzusteigen. Passengers for Scuol-Tarasp, please change to the connecting train.